2, 3, 0. Tou pase. Rap music. Kreol desandan esklav maron. Aïda. Soley la met yelo, man. Asize mazine, dan leterye pa badine. Kan to pa kone, to dimande. Dimande pou to kone. Asize mazine, dan leterye pa badine. Kan to pa kone, to dimande. Dimande pou to kone. Pa nek pa de klop li kone. Dan lavi zame. 2, 3, 0. Yes, sir. Ki ve dir, Super Sen? Dan lord, frero, dan lord. Yes, sir. Bienveni ek mersi to aksepte linvitasion. Yeah, man, mersi pou linvitasion, to osi, frero. Pou vinn dan nimero 1. Yes, sir. Depi 2017, pe atann sa la, to konpran. Respe, me bon, be, grav, zafer la realize. Yeah, man. Ek bon, kone sipa to gagn kont konsep nimero 1. Pou twa, konsep nimero 1 ki ete? Me nimero 1, nou bizin nimero 1, nou tou nimero 1 pou la, mo panse, yeah, man. To konpran? Ouais, se pa zis to nimero 1, mo nimero 1, yes, se nou nimero 1, se mantalite. Si nou nimero 1, nou bizin nimero 1 omwin enn fwa dan nou lavi, si nou existe, ofet. Yeah, man. Otomatikman, parski parski antan ki enn sperm mem, to bizin sort premie, twa. Si, si, antan ki enn sperm mem, deza, dan vant twa mama, avek, ouais, dan vant twa mama, bizin dir, to bizin fer sa lager, ouais, dir, pou to vinn lor later la, e to vinn sort premie, tou la, to konpran, pou to vivan. Zordi, nou la, lor nou kamarad, tou nimero 1 mem, si, si. Ek an vre, konsep la, li fer ki nou pa bizin de Super Sen, nou pa bizin de DJ 13 ou de Mikey, nou pa pe bizin de X, de Y, nou pe bizin enn sel twa, ofet. Yeah, man. Parski nou tou inik, man. Mo panse tou dimoun ena enn talan ki personn pa pou kapav replike. Yeah, man. Ek mo panse se enn par rapor a kreasion mem, li donn enn mare, enn mare. Li fer bann dimoun al lor next level. Yes, sir. Apre, to kone, grave, mo panse tou dimoun pa anvi nimero 2 dan zot lavi kanmem. Nou tou anvi nimero 1, to konpran? Nou bizin ena mantalite nimero 1 la, samem ki, kouma dir, permet twa al odela to limit. Ouais, pous to limit, ek mem teste twa. Teste twa osi, to konpran? Teste twa par rapor a enn realite ki pe deroule. Get to determinasion, to konpran la? Yeah, man. Ouais, ouais, nimero 1, pa nimero 2, non, nimero 1 mem. Mo nimero 1, to nimero 1, li nimero 1, si, si, nou nimero 1. Yes, sir. Mantalite nimero 1. E sinon, Super, to'nn bienvini, mo frer, to'nn bien rantre. Yeah, man, yeah, man. Bienvini, me avek enn de trwa ti big bag dan laeropor, me sinon, tou bien pase. Ou gagn tanperatir pei la, kouma rantre, kouma dir? Tanperatir la, kouma zafer la deroule, e vwala, nou pran li sinp e nou deroule mem, nou la. E vwala, mo'nn resi ariv lor Kan Kaval, pou premie fwa, mo dan Kan Kaval. Si, si. Kan Kaval akeyir twa, mare de se frer la. Yeah, man. E mem toultan mo'nn tann Kan Kaval, mo ti panse Kan Kaval dan Lenor, e vwala, zordi mo'nn dekouver Kan Kaval akote Karo. Si, si. Nou tou drese, normal, nou res akote Karo. Yes, sir. E enn kestion mo ti anvi poz twa, ki, yes, sir. Super Sen pou koumanse. Yeah, man. Be non la kot li sorti, ofet? Dikou, bizin dir, we, avan gete kot parle, gete kot li sorti. Yeah, man. Be non Super Sen kot sorti? Ofet, non Super Sen, ofet, to kone, alepok, mwa, mo mari fans bann zafer desen komik, manga, tousala, to konpran la. Aster, mo'nn koumans ekout bann zafer dancehall alepok, lot, lot, mo'nn koumans trouv bann patwa zamaikin, ofet, to konpran, mo'nn koumans konpran bann patwa. Ok. E super. To konpran, enpe kouma delir Superman, to pe konpran. Bann dir super. We. Gagn sa super la. To pe konpran, mo dir. Parski avan, mo ti apel Platinum avan. Bann seki konn mwa alepok, mo ti apel Platinum, kan mo ti dan group Black Liberty. Black Liberty? We, e nou ti gagn Black Liberty, se ti enn group ki ti enn group rap, enn group Enn group reggae, seggae, rap, dancehall, tou alepok. Nou pe koz ki lane la, hein? 2006, par la. 2006? We, nou gagn 10 de lane, tou lor Radio Plus, tou. Vre? Ki son? Ki pe arive, ki pe arive la, mo pe dimande. Mo kone sa, rasta. Ki pe arive? We, be mo group sa, vre? Mo premie group alepok, we. Respe. Bizin mo'nn aprann zwe lagitar, tou bann la, bann mem ki mo'nn aprann enn de zafer, lakor, lakor. Ok. We, mo'nn aprofondiman. Be, ofet, mwa, atraver sa, mo'nn gagn sa non Super la. 2006, rasta, sa ve dir 13 an de sela, nou pe koze la. Yeah, man, yeah, man. Ofet, mwa, non Platinum la, ofet, mo'nn trouv sa lor CD, mwa. To kone bann CD VS kontan. We, ek Platinum lor la. Vre? Mo pe rod enn non artis, mo pe la non artis. To get lor CD. Mo get lor CD. Platinum, mo apel mwa Platinum, to konpran la. Yeah, man. Apre, letan, to koumans miri, to koumans konpran bann zafer kote lekritir, lot, lot. E mo ti fini kouma boukou dimoun ti trouv potansiel ki, kouma dir, mo ekrir bien la, to konpran la, e mwa, pou alepok la, mo ti santi mwa tousel dan rap, tou alepok la, mo pe dir zot la. Parski sa lepok la, mo ti pe fer rap afon, mwa, to konpran la. E, kouma dir, pou lerla, mo dir, be, Vi ki mo fan Superman, mo fan Son Goku, Super Saiyan, to konpran la, mo ti fan Saiyan Super Crew, to konpran la. Plis sa super la, plis sa, to konpran, mo konpran dialek la, e enn super, sa ve dir super, e super. To gagn plizier sign ki mo dir inn avoy twa lor Super. Yeah, man. Ok. E Sein la, ofet, Sein la, sa se mo vre nom fami, ofet, to konpran la. Wi. Mo nom fami se San, ofet. Kouma Sein la ete la, parey. Jason San. Wi, mo apel Jason San, ofet, mo vre nom. Sof ki, kan mo avek bann anglofonn, zot kriy mwa Sein. Zot pa kriy mwa San, to konpran? Kan mo bann Franse, zot kriy mwa Sane. Ena ki artikil zafer, oubien zot dir mwa San. Ok. To konpran? Mo dir, be, vi ki zot tou kriy mwa Sein, e orizinal, Super Sein, to konpran? Goal. Yes. Aster kouma dir, ler mo al dekouver ki sa ve dir Super Sein, to konpran, zafer apre lot lanpler, to konpran? Super single. To konpran la? Wi, me mem malgre sa, to pe konpran, mo dir, be, si sa pe sonn koumsa, be, dir, sa ve dir, artistikman parlan, pou bizin travay koumsa isi la. To pe konpran la? E se sa ki inn fors seki mo ete zordi. Sa ki inn donn nesans Super Sein. Donn nesans Super Sein, donk, to pe konpran la, nou resi zwenn. Wi. E biento. Ek mo ti bizin dir twa, fran dan to lizie, ki mari respe pou travay ki to pe fer dan rap, ou par rapor a lekritir, ou mem seki to ete, mesaz ki to porte, parski to inportan dan nou zenerasion, mo panse. E la, respe pou sa. Yeah, man. Mersi. Yeah, man. Mersi twa, frer. Mersi. Okontrer, bann premie dimoun ki dir mwa sa la, to konpran la, me respe, parski ki fer, toultan mo dir sa dan lemond lamizik, ofet, Moris, nou pa ase sinser ant noumem. Sirtou artis. Pa neseserman kouma dan tou landrwa, tou letan, me kominote artis mem, nou pa ase sinser ant noumem. Nou pa ase, kouma dir, kan enn kiksoz bon, nou dir, "Wi, sa bon." To pe konpran la? Nou bizin, nou zom, nou ena sa defo la, nou pa kapav exprim. Lego. Pa zis lego, li otomatik, sa, kouma, mo pe site ena zom, get mo donn twa enn lexanp, fer kouma dir, mo pa kone si to enn zanfan to'nn grandi koumsa, ofet. Twa pa mari kontan twa. Ena boukou zanfan koumsa la. Me bolom la, kapav pou koriz twa pou lot li. To pa kone kalite lamour li ena pou twa. Li pa pou mem kapav exprim twa dan mo. Wi, zot pa ti gagn exprim. Me selman zour to blese, zour twa to blese, to pou trouve kalite dimal li gagne. To konpran la, be, samem ki manke, kouma dir, dan lemond artistik Moris, mo trouve. Me mank sa zafer, nou exprim nou, get la, to exprim mwa. Enn fami, ofet. To konpran la? To exprim mwa, mo konsider twa kouma enn frer, to konsider mwa kouma enn frer. Parey, mwa osi, toultan nou antan ki enn kominote. Anfet, nou bliye enpe kouma viv kouma enn vre kominote. Ale la, samem ki manke, ofet. Parski to kone dan lemond lamizik, sak fwa ki pa ena sa dan lamizik, mo dir, mo remersie, kouma dir, laktialite, realite ki nou pankor ariv lor staz kouma Lamerik, Zamaik. Sa ve dir, bann la pou tir lor zot kamwad, lazalouzi. Wi, wi, wi. To pe konpran la, pena gagn, pe sirkile. Pena lape la, to konpran la. Me selman aster kan to get Lamerik aster, nepli ena bif kouma avan. Get zafer, zot tou pe manze, zot tou pe viv, zot tou pe vinn milioner. Se plis enn lager biye, kouma dir, avan ti East Coast kont West Coast, aster nepli ena artis East Coast, travay artis West Coast, South Side, to konpran la, be, samem ki mo enn linite. Linite la ki manke. E bann la dir se ki linite enn pep, se sel zouti ki pankor servi fas a sistem la. Me wi. Linite, linite, frer, pouvwar linite, pouvwar linite mari gro net sa, to pe konpran? Pouvwar linite bouz montagn, tou sa. E li dir mwa, me dir pouvwar linite, li pli for ki enn atomic bomb. Wi. Wi, ki enn bomb atomik. Li bouz montagn, frer, li bouz montagn. Kan pouvwar linite, mo donn enn sinp lexanp. Enn sinp lexanp. Fer kouma enn loto baz, si tou dimoun ti pans koumsa, mwa, mo refleksion koumsa, mwa. Mo dir, si tou dimoun lor enn baz, si ena 2000 dimoun dan enn landrwa, pa gagn enn lakaz ki dormi san manze, si toulezour sa 2000 dimoun la met 1 roupi. 1 roupi par dimoun. To konpran la? Pena enn dimoun, pena enn zanfan ki pe al lekol san soulie, san kaye, ou pe dormi san manze, ou pena kouran. To konpran? Se sa lafors linite. Aster mo pe dir 1 roupi, aster si 100 roupi, mazinn twa ki to kapav fer. Aster si li 1000 roupi, ki to kapav fer. Si 10 000 roupi, ki to kapav fer. Me selman nou dan enn sosiete kot nou pa kapav met 1000 roupi par dimoun toulezour. Wi, non, me mem to pe dir, mem to pe dir 10 roupi, 100 roupi, li zis enn exanp kot ena plizier kominote ki fer li, hein. Si, si. Zot, li kapav relizie, et cetera. Vi ki zot kontribie, sa kapav fer zot mont enn bann lekol, mont, nou lekol kote. Yes, sir. Nou lekol kote. Nou labank kote. Pena. To kone? Ek se par rapor a sa ki sa, to bizin kontribie, ena kas, ena lekritir, zafer la ranpli, ranpli, ranpli. Apre, se la to kapav pe donn enn bann dimoun, dou enn bann kooperativ pene, aster la. Me samem ki nou manke, sistem kooperatif, ofet, to pe konpran, parski kan to get tou kominote dan Moris, pa neseserman li relizie, savedir lor landrwa isi, parski ena landrwa, to kapav ena plizier relizion, me selman ena enn sistem kooperatif, kot tou dimoun ansam, mars ansam. Be samem ki manke lor bann baz la, mo trouve. Ek mem dan lindistri lamizik, dan lindistri lamizik, mo remark sa, anfet, parski mwa, mo dir li o e for. To konpran, bann artis ki la avan mwa, mo ena linpresion kouma zot pe touzour atann zafer la sot sap dan ler pou vinn sof zafer la, ki tandi dan biznes lamizik, mwa, mo dir, mwa ti fer sa refleksion la avek Parin, dayer dan biznes lamizik, ena boukou larzan. Zis bizin konn striktir tou kiksoz. Pa pe dir vinn fer lamizik pou larzan la. Me ena boukou larzan ki sirkile dan lindistri lamizik. Ki li relie par rapor a sa. E sa larzan la, sa larzan ki sirkile dan lindistri lamizik la, pa neseserman bizin ed gouvernmantal dan lamizik pou lamizik la evolie. Lamerik, se pa gouvernman ki investi dan lamizik. Lafrans, se pa gouvernman ki investi dan lamizik. Se bann trik prive. To konpran, bann firm prive ki gouvernman apre donn enn sertenn fon, parski sa zwe lor kote kiltirel isi. Kan gouvernman rant dan zafer, li bizin zis kiltirel. Li pa rant ladan pou finansierman. To konpran la? Savedir, mo donn twa enn lexanp. To fer enn album, to album inn marse. To konpran la? To bizin fer an sort ki to ena enn fon, apre to refer enn lot album, ou to enn lot artis. Si to diverti to kas, to pa responsabilize, to pa responsab pou to kas. Se sir ki to pou al plengne apre pou fer enn album. Wi, wi. Parey kouma to mont vit, to desann vit. Ali la. To pa kapav dire, to ena lamizik, ena vizion, to pe dir. To bizin ena enn vizion, apre to bizin ena sa kote biznes la. To bizin ser biznes la. Li parey kouma to ena laboutik sa, frer. To laboutik. Premie zour to ouver to laboutik, to ena to bann marsandiz, tousala, et cetera. Apre, li pa enn soz kot, kan to dir, sipa, pe fer kas lor lamizik, et cetera, be li pa, mwa, mo pa trouv li, kouma dir, enn problem, parski deza pe fer kas, dimoun deza pe fer kas otour lamizik. Parski dimoun pe aste. Dimoun pe aste, aste dimoun ki zwe li la isi. Dimoun pe aste, dimoun pe konser, dimoun pe konsome otour sa konser la, tousala, ena enn mari lekonomi. Kot to dir, non, non, me nou pa koz kas la, kifer? Korek, nou koz kas la. Dan enn sosiete kot kas, kas, kas pas premie, ofet, dan tou kiksoz to pe fer la. To manze, to bwar, to abiye. Tou seki to fer la. Pourtan, dekout, dan bann plas, li tabou, ofet. Wi, ena li koumsa, me selman, kouma mo dir twa, si, pa dir, nou pa met sa kote delavan, kouma dir, nou mem nou kapav zer nou zafer, parski nou mem mazinn enn zafer, si zot tro, kouma dir, atann de gouvernman dan lamizik la, savedir gouvernman pou kontrol lamizik la. To pou nepli ena enn liberte dan to prop lamizik. To konpran la? Mwa, mo dir, ankor enn mo dir punchline la, to konpran la? Pa atann mirak, krwar dan to zefor. Wi, li inportan, ha. Nou mem ki kapav fer, nou mem ki kapav fer biznes la evolie. Nou ki bizin evolie. Get parey, mo ti gagn enn malantandi lor rezo sosio avek enn artis, e mo pa pou sit non, to pe konpran, parski la nou la antre nou. Korek. E nou koz lor bann zafer streaming, ofet. Kan nou koz lor bann zafer streaming, ena boukou dimoun ki pa konn nanye dan lamizik, to pe konpran, zot pe dir mwa, "E, Soupa, to enn fou, sipa ki, to pe koz lor Lerop isi." Frer, to mazinn enn zafer. La Réunion akote ar nou dan kwin la. Korek? Artis reyone lor iTunes, lor Deezer, partou, lot, lot. Kan mwa, mo ena mo abonnman iTunes lor mo telefonn. Apple Music, sipa ki. Kan mo anvi pran enn nisa, mwa, defwa mo anvi pran enn nisa, met enn ti album, kouma dir, ki sot lor mo baz. Kouma dir, mo dir, mo ekout enn ti, sipa enn ti OSB, to konpran? Defwa to gagn enn ti nostalzi, kouma dir, kan to ti ankor adolesan. To pa gagn sa bann son la. Mem mo donn enn sinp lexanp, Kaya. To al rod enn album Kaya lor iTunes, to gagn zis album ki Authentic Groove, OSB ti prodwir, ti refer bann linstriman la anba lavwa Kaya, zis sa ki ena. Ar Chang, gagn zis enn konpilasion Chang. Ena enn ta artis kouma ki mo kapav mansione, me vreman ki ti kouma daktialite. Aster mo trouv enn de artis pe koumans fer li. E mwa, seki mo kapav dir, li mari serye, parski kifer, lavenir se streaming. Biznes CD inn mor. CD se pou bann, CD inn desede. Non, CD se CD inn desede, rasta. Wi, CD inn desede dan enn manier. CD inn desede vremem. Me ena bann nouvo mark pe sorti, bann nouvo laparey pe sorti, pena CD. Yeah, man. Me ena bann piris selman, to pe konpran, li parey kouma bann piris, se bann, bann piris se plis vinil, man. Non, pou CD isi, parski enn lot zenerasion la, to pe konpran, get vinil. Sa ti enn lot lepok, apre nou. Get nou, nou zenerasion. Nou zenerasion konn kaset. To konpran la? Aster zenerasion ki vini, pa konn kaset zot. Zot konn CD. Konn CD. Zot konn MP3. Zot konn, mo krwar zot pa konn Discman. Discman mem zot pa kone. Non, se vre, Discman mem zot pa kone. Me, to ena, mwa, mo dir toultan, artistikman, kan to fer enn album, to kapav dir fer CD, me pa fie lor, si to pe fie lor CD antan ki enn artis, mo pe dir sa o e for pou tou artis ki pe ekout sa, ki pou swiv sa. Pa aret fie lor CD, pena kas dan CD. Si zot pe fer lamizik, kouma zot pe anvi gagn rant dan zot lamizik, zot lamizik bizin an streaming. E streaming, savedir dimoun pe pa aste to CD li. Dimoun ekout to lamizik, to pe konpran, dimoun ekout to lamizik, li pey enn abonnman, to pey enn abonnman pou enn an. Li gagn tou bann lamizik. Dimoun ekout tou lamizik, li pe pey so abonnman toulemwa. Sak fwa ki li ekout to lamizik, si li ekout to lamizik 100 fwa dan enn zour, to gagn peye 100 fwa pou sa lekout ki li ekoute la. Ou mem difet ki dimoun la pe aksed lor enn platform kot to lamizik la, be to gagn enn poursantaz. Mo pa tro kone ki so bann sif, me seki mo kone, se ki ena dimoun ki gagn Li depan, li depan ki to touse, paski to pa touse an term, sipa 1 ero, si to dan enn pei kot ena ero, li pou dir twa sipa 48 santim par lekout, ou sipa 50 santim. Ek li vre ki dimoun konsom lamizik plis Boukou, frer. Plis lor an streaming, Boukou, frer. Mo sagrin ki, kouma dir, anfin, pa kapav dir sagrin isi, paski ki fer, evolision deryer laport dan Moris. Evolision deryer laport. Wi, li pe vini. To pe konpran, li pe vini, li. Ek sa evolision teknolozi la, mo ti pe lir, mo ti pe ekout enn deroulman lor la yer. Bann la pe dir, to kone, bann dimoun ki pe dir, we, be, to kone, teknolozi pe tro, internet pe tro, et cetera. Mo konpran dan ki sirkonstans zot pe dir li. Vremem, ena enn sertenn pe lespri, to bizin, kouma dir, kapav garde. Me li la pou reste, man, li parey kouma elektrisite. Wi, frer. Ti ena bann dimoun, kan ti koumans gagn elektrisite, bann ti pe dir, we, be, e, man, forseman tro boukou kouran. Bann dimoun ti bizin konstate, man, ki alim anplis sa kou la. Be, li kontign ale, man. Li ale. Li ariv lor, li ariv kot nou ete zordi. Ek si to, dan ler la, to ti pe kritik elektrisite. Be, ziska ler la, to ankor pe mari kritik elektrisite la, to. Mo krwar to'nn mor kritik elektrisite. Ena enn bezwin, aster. To'nn elektrokite. Elektrokite, si, si. Non, to kone, ena enn bezwin, hein, ena enn bezwin. Paski, get kouma mo dir twa, artistikman, mwa ki ena ouver mo lizie lor la, mo'nn swiv enn ti emision lor Netflix apropo Dokter Dre, tousala, et cetera. E atraver sa, mo'nn al realize ki dan zafer, letan, ler zot pe rant dan ler streaming, savedir an 2001 ou 2002, enn zafer koumsa. Paski bann la, tou levolision ki nou pe trouve streaming la, depi lontan li existe, sa. Se zis ki aster li pe koumans tous sertin pei. To konpran? Apre konbien tan, hein? Defwa mo reflesi, apre konbien tan, apre 5 an li vini, mo ena linpresion li pe vini ase vit aster. Non, sa fer vini. Lontan nou ti pe, kouma dir, enn zafer deroule laba, apre 5 an ki li pe vinn isi, sipa apre 10 an. Aster li vinn vit. Aster la mo trouve, kouma dir, ek internet, li vinn vit. Li zis ki bizin, mwa, mo dir, nou pa pe atann nanye de personn, nou. Me selman pou bizin ena enn dimoun ki pou sa moter, kouma dir, enn investiser, pa neseserman dan lamizik, li. Me enn investiser ki pou deklans sa sosiete streaming la, savedir Streaming Maurice. To konpran? Paski sak pei ena zot soz streaming. Apre, to ena streaming internasional. Kan to lor iTunes, to lor Deezer, la to dan streaming internasional. Apre, ena bann pei, zot ena zot prop soz streaming. Mwa, to gagn kontre plis nasional, rezional, to pa gagn pirate kan to ena streaming. Savedir to bizin download sa app la, to pas par aplikasion la. To bizin ena app la lor to telefonn, to kapav gagn lamizik la kouma, bon, la to pran to ni sa, savedir to ena enn abonnman. Mwa, mo pa trouv sa, mo trouv sa enn mari bien pou bann artis, ofet. Li protez twa paski personn pa gagn pirate. E si, kan to proteze an streaming, kan to pas par enn distribiter dizital, mem to partaz to lamizik, dimoun la partaz to lamizik dan WhatsApp. Panse ki panse, li pe share to lamizik lor WhatsApp, bann la fini dekod zafer la, bann la blok twa tou, avoy twa mesaz, tou dir twa, se sa fisie ki to pe partaze, sipa par Bluetooth ou par WhatsApp la, me sa fisie la, ofet, enn fisie proteze par tel, tel zafer, drwa doter, tousala, et cetera. To pe konpran la, savedir to distribiter, li vey sa o grin, paski ena bann algoritm sa. To pe konpran la, kan li an data. Me akoz sa, mwa, mo dir, artis bizin aret plengne, bizin aret fier lor CD, aret fier lor gouvernman. Anplas pou fer servi zouti, servi li kouma enn zouti plito ki, kouma dir, pa gete, pa al akable ar li dan enn serten sans. E wi, toukou, mazinn twa, mo dan lamizik depi, bizin dir, 2006, kouma depi an group Black Liberty. Avan sa, mo ti dan lamizik mem, mwa, me mo pa ti ankor, kouma dir, demar enn zafer ki dimoun pou konn mwa vreman. To ti ankor devlope, to pe konpran la? Zafer mem pa ti ankor devlope, paski mo'nn aprann inpe ar bann la, apre mo'nn aprann inpe ar mo group Mystic Evolution osi. To pe konpran, mo'nn aprann tou, leres bizin dir tou, mo'nn aprann ar Mystic Evolution. Aster se par sa ki, kouma dir, ler mo'nn vinn lor Lerop, sa, mo'nn koumans, mo ti ena management, mo ti ena de manager, tousala, to pe konpran. Me par bann la, ler mo'nn fer mo album Colourful, mo album Colourful, li'nn fer an streaming. Mo'nn fer CD tou, mwa. Me CD la, se zis pou bann dimoun piris. Savedir bann dimoun ki kontan ena zot CD kot zot. To konpran la? E kan nou fer CD la, nou fer enn sertenn kantite. Se pa, kouma dir, nou pou al fer 10 000 CD ou 1000 CD pou vande, pou gagn kas ar la, non. Nou fer, sipa 500 CD ou 200 CD, 200 dimoun ki pe anvi gagn aste 200 CD la, zot aste li. Me sa, li pa, kouma dir sa, li pa donn nou fre, kouma dir, e we. Me zot pa pran kontrol la pou fer, pou mont, ale la. Nou fie zis lor streaming la, paski ki fer, mazinn twa, to pa bizin vann to lamizik. Dimoun pe zis ekout to lamizik, to pe gagn peye. To konpran? Be kan Dokter Dre ti trouv sa bann zafer, mo ti pe explik twa boner, sa bann zafer algoritm la. Zot inn rode, ena apepre 4000 exanpler, parski mo'nn pirat so bann son par CD, MP3, par, kouma dir sa, pendrive, tousala, to konpran, lerla mem ki bann la inn revolution sa zafer la, zot inn travay an partenarya avek Apple, zot inn devlop sa zafer Apple Music la. Ok. To konpran la? Moris, si mo ti kontan enn zour, ou a dire, pa dir nou pe al fer kouma Amerikin, me biznes la pe vinn koumsa, aster. Si vremem nou pe anvi tou dimoun rantab, pou bizin travay koumsa. Mo panse arive enn zour, li pou arive, tou. Yeah, man. Li pou arive. Yeah, man. Ek sinon, ki proze, kouma dir, to pe anonse? Ek sirtou, prezant to bann proze, an. Yes, sir. Ki bann proze ki ena, bann, yeah, man. Parski to lor streaming, to, aster. Yeah, man, yeah, man. Savedir, pou linstan, savedir, mo ena kat mixtape a mwa aktif, ek enn album. Savedir, mo bann mixtape, tou bann mixtape, to pou gagn ekout li lor SoundCloud. Ok. Parski alepok, mwa, alepok ki mo'nn koumans dekouver streaming, mo'nn pas par SoundCloud. Parey, parey. E ni sa SoundCloud, yeah, man, yeah, man. E SoundCloud osi inn pas ar streaming aster an mod, kouma dir, kouma iTunes, tousala, to pe konpran. E mo ti fer enn premie mixtape, mo ti fer enn premie mixtape Moris. Kouma apele? Zenerasion Malad 1. Savedir tou bann mixtape apel Zenerasion Malad. Ena 1, 2, 3, 4. To konpran la? Anfin, la nou pe al lor 4. Apre mo pou koz lor 4. Zenerasion la pankor geri, sa. Wi, zenerasion la pankor geri. To konpran la? Be sa kote li bon, li malad, se parski ena enn realite ki pe Non, ena enn realite, a, to pe konpran la? Zenerasion la partou malad la. Ki so zenn, ki so vie, to konpran la? Sistem la malad, to konpran la? Sistem la malad. E savedir, mo ena premie mixtape Zenerasion Malad 1, mo ti record lor Moris, e ler mo pe ale, mo'nn ale an 2013, mo'nn tir mo mixtape lor, mo'nn release mo mixtape par SoundCloud. Ok. E mo'nn release de klip lor sa mixtape la, kot mo ena enn morso apel Kokas, kot la mem zot tou a dire, laplipar dimoun ki konn mwa, inn konn mwa atraver sa morso Kokas la. Refren la, refren la, kouma fer? Vremem to kokas, zoli tinas. Ou pa pe bezin bas, dan to leker donn mwa enn ti plas. To konpran la? E par sa. Ou konpran, se vide tou. Yeah. Wi, mo donn enn replik, tou bann ghetto youth. Me ofet, to kone, se sa nou travay artistik, to konpran? Nou travay, se inflians nou kiltir, ofet. Me dan pozitif, ena ki fer li pozitif, ena ki fer li negatif. To konpran la? Me par sa proze la, ofet, ler mo'nn al lor Belzik, proze la inn sorti lor SoundCloud, klip la inn sorti, mo pa ti pe atann, mo pa ti pe expect mem ki sa son Kokas la mem pou marse koumsa, to konpran? Son ki pa expect defwa ki tchake. Wi, bann kiksoz to pa atann mem, parski mwa, ofet, mo'nn koumans gagn call lor Moris. To konpran? Bann kamarad pe dir mwa, "E, to'nn tir album, to pa pe dir nanye. Wi, to'nn tir CD, to pa pe dir nanye." Mo dir, "Pa CD, a." To konpran? Lor internet ki zafer la ete. Wi. To bizin al lor SoundCloud, kre enn kont lor SoundCloud, ou mem si to pena enn kont, si to anvi zis ekout li, to nek tap Soupasinn, Zenerasion Malad 1, to pou gagn zafer la direk. Ok. E atraver sa, sa zafer la inn marse. La to'nn fer Zenerasion Malad 2, Malad 3, Malad 4. La mo'nn fer de la, an de parti, ofet. De la, ena premie parti, apre ena deziem parti. Lor premie parti la, savedir apartir 1 e 2, mo tousel ki ti prodwir. E lor deziem parti, Zenerasion Malad 2, la, mo management ki ti rant dan zafer la, mo gagn enn koudme, kouma kote zot inn ed mwa kote, kouma dir, finansierman, pou prodwir proze la. E nou tir CD, sa osi parey, me nou pa'nn fie tro lor CD, kouma dir, nou ti pe fie. Nou, sa, Zenerasion Malad 2 la, deza nou ti fer plis pou fer konser, ofet. Kouma dir, pou mena zwe, pou mo gagn al an tourne, tousala. To konpran? E apre, mo'nn fer mo album Colourful. Wi, ki to'nn konn mwa tou kitfwa, Dorizinn Kreol. Wi, mo tann twa enn dekout, me, wi, letan mo tann sa son Dorizinn Kreol la, ki mo To konpran la? Mo rapel mo tann sa, mo ekrir enn kouple, man. Yes, sir. Wi, mo tann sa son la, wi. Dorizinn Kreol. Yeah, man. Wi. Ofet, sa mo ti pas lor Moris, parski sa, se bann interval mo ti vinn Moris an 2015. Mo ti fer premie parti Nayanda, dan Brick and Lace. Wi. Wi, mo ti fer so premie parti Palladium. E kouma dir, ler mo'nn vinn lor Moris sa letan la, ti ankor inpe, kouma dir, pezib, bizin dir, dan enn manier. Ok, 2015. 2015, wi. E sa inn mari inspir mwa, ofet, ler mo'nn monte. Ti an kouler. Wi, wi, zafer la ti an kouler, vremem, ler mo'nn monte. E mo'nn ekrir album, mo'nn ekrir album Colourful la, mo'nn ekrir morso Dorizinn Kreol la. Sa inn inspir mwa, ofet, to konpran? Apre, inn vinn Zenerasion Malad 3, Kreol, AKA Kreolozi. Kot la, konsep inn sanze, to pe konpran la, zafer inn pran plis matirite, to santi kouma ena enn nivo de konsians. Respe sa proze la, Rasta, respe sa proze la. Yeah, man. Wi. Yeah, man. Respe, to frer. Kan ti sorti, mo ti pe dir, man, album de lane, zis. Wi, mo rapel to ti dir mwa sa, si, si. Wi, mo ti partaz sa, tou. Me sa, mo ti marke dan, ti get sa, nou bizin dir, kouma dir, zordi, anfin, nou zwenn an deor nimero 1, me kouma dir, zordi nou pe zwenn artistikman parlan. Deziem fwa nou pe zwenn. Deziem fwa nou zwenn. Wi. E pourtan, pa kontan, mwa, kan mo ti kit Moris, mo ti ale, to'nn konn mwa par mo bann lamizik, mo konn twa par to lamizik. Dabor, to'nn konn mwa avan tou, dan enn serten sans. Wi, mo konn twa dan enn serten sans tou, kan ti ena sa bann zafer clash la, tousala, to pe konpran, me nou keep it real, to pe konpran, mo explik twa tou kouma sa pase. Wi, wi. E, kouma dir, kan zot inn vinn anver mwa, parski zot ki ti vinn anver mwa, to pe konpran, zot inn kominik ar mwa, tousala, ler mo santi enn mari sinserite. To pe konpran, ena twa, Tikal, zot de ki ti pe kominik ar mwa pli boukou. Mo santi enn mari sinserite, la, mo dir, samem ki marke dan lemond, sirtou dan liniver rap, dancehall, reggae, samem ki marke, ofet. Mark sa kote, kouma dir, sa kote vre la. Kan enn frer fer enn zafer bien, kifer to pa kapav dir li, frer, to zafer bien. To pe konpran? Get, mo pa pe dir twa ki pa, mo zafer bien, mo pa pe vinn proklam sa, mwa. Nou sak lor radio, bann invit nou lor radio. Yes I, yes I. Eh, sa fos sa. Fos pou sa, frer, fos sa. Tel son pou pase, mo dir, Pascal, nou bizin pas sa son sou pa la lor radio la, man. Yeah, man. Wi, rasta, nou pas sa son lor radio. Wi, bien pase. Yeah, man, lor Kool FM sa. Wi, wi, mo konn MBC, mo Wi, non, lor Kool FM mem sa, lor Kool FM. Me fam la, mo check sa, nou, ya, sou pase, net, net. Wi, ek sa, kouma dir, vini koumsa, wi, nou pe pas enn bann son. Sa lepok la, Kreolozi, wi, Kreolozi, ti pe pe touye, be man, bann la pe bizin tann sa la. Yeah, man. Ek pou, kan ti fer premie parti Booba. Yeah, man. Booba, wi, man. Yes, sir. Nou pous sa son la, nou fer enn ti kore tou la, man, ti dans la. Respe a son la, mons, man, se pa enn kestion, kouma dir, mwa, mo pa trouv li sipa, wi, mo pe pran, donk pou mwa, mo pe donn twa, parski, man, respe a enn zafer Emancipasion, frer, emancipasion. Ek zafer la, mons, man. Yeah, man. Respe, pena kouma dir, pa al dimande, ofet. Mwa, mo mari touse, to konpran, mo tou zafer la, mwa mem, parski mo konn dimoun ti pe get zafer la an live, inn film zafer la an live lor Facebook. Avan mem ki zot vinn fer mwa kone, sou pa, wi, vinn fer sa, to konpran la, wi, mo gagn mari. E to, emi yo bann zafer la, parski ki fer, mo dan lamizik mari lontan, mo ena boukou kamarad dan lemond artis. To konpran, boukou inn gagn moman, kouma dir, kot zot ena zot moman de glwar, dan enn fason parle. Zame kikenn inn fer enn zes kouma, to pe konpran. E pourtan ena bann frer ki, kouma dir, lor mem zone ki mwa, to pe konpran. Get zot, bann zanfan zot leker pep. Get lamizik, get pwisans lamizik ki fer, to pe konpran. To fer enn kiksoz ki, san ki, e mo konpran lintansion la, tou le haler la, to pe konpran, parski mo kone zot, zot enn bann zenn konsian la, kone ki zot pe fer, zot pe konpran mesaz la, zot inn kapte Kreolozi. Kreolozi, enn proze kode net ki fode veye, fode get sa, pa get ar de lizie la, to konpran, get ar lot lizie la, to gagn, on va dire, konpran zafer la vre, me antouka, respe pou sa, to pe konpran, respe pou sa. Mari, mari ki fer la, respe, to man, ek bann son, wi, bann son inpe, les mo bien struggle, se pa ki. Wi, ta, wi, ta, enn de ti son, on va dire, bann queen la, sirtou, to konpran la. Man, mem si enportan. La, lor laplaz, me, wi. Yeah, man, yeah, man, to pe plane la. Linspirasion bate, rasta. Linspirasion bate, gagn bon, to. Yes, sir, yes, sir. E anplis sa, kouma mo dir, ta, bann morso la, get kouma Les Mo Bien Struggle la. Sa morso la, enn morso ki, kouma dir, DJ Hick, ofet, inn avoy mwa, mo krwar, sink riddim avan soz, avan sorti Kreolozi, kapav enn mwa par la. Bann morso pa ti plan pou dan proze la. Me ler inn fini record, ler fer ekoute, pe dir, ey, ou bizin met sa dan proze la, la, to konpran? Wi, nou pou shoot li, nou pou shoot li. E ena enn klip to'nn tire dernieman la. Wi. Son la, kouma apele? Dan Ler Serye Pa Badine. Wi, Dan Ler Serye Pa Badine. Wi. Li premie son dan Kreolozi, sa. Wi, sa enn premie son tou dan Kreolozi, premie klip. Ti tourn sa lor Noisy-le-Grand. Wi, e lor Paris, wi, lor Lafrans. E wi, zafer la inn mari bien pase, dimoun inn bien akeyir proze la. Okontrer, dimoun pe atann klip pou proze la. Me tou seki pe get sa, antouka, bann son la pa vieyi e zot pou gagn bann klip la to ou tar, parski zot kapav al rod son la. Yeah man, yeah man. E albem la, li dispo lor YouTube, zot tap Soupa Scene, Kreolozi. Gratos, man. Ah, zafer la gratos. Mo touzour fer zafer la gratos, ofet. Zis mo albem Colourful, sa zot pou bizin al aste li lor iTunes ou telesarz li an streaming. Enn proze koumsa, gratwi. Yeah man. Wi, anfin. Non, be oblize, oblize ki fer. Seki boukou dimoun pa konpran. Kan mo fer enn proze, mo explik. Enn mari partaz, ofet. Mwa, pou mwa, enn mari soz sa, ofet. Kan to fer enn mixtape, ofet, mo travay alamerikenn dan mo latet, ofet. Akoz sa, mwa, sistem mo fer mo konsep, mwa, kan mo pou release mo bann son, kontan travay alamerikenn, inpe zamaikenn tou defwa. To konpran, savedir, kan mo pou fer enn album, to pou bizin al aste album la. Parski enn album, li pran plis letan, li pran plis, kouma dir sa, plis finans. Parski enn album, enn zafer. Apre enn album, ena enn mixtape. Apre enn mixtape, enn mixtape, li ena mem sistem travay tou li, sof se enn bann moman instantane ki mo partaze ar zot. E sa, kouma dir, zis pou gard mo fanbase, on va dire, bann dimoun ki swiv mwa, ki kontan seki mo pe fer, on va dire, touzour update ar zafer la, ziska, kouma dir, album la vini. To pe konpran la? Fer zot gagn bon la, to pa kapav les zot fre, to vini kokas, to konpran la? Ena sans, man, bann dimoun, ena sans. E mo kapav poz enn kestion. Ki nou vize? Ki nou vize? Dir, nou motive. Nou motive.